One, two. İsmail Gasprinskiy adına qırımtatar kütüphanesi, kütüphanesini Siyare Mecitova hanım, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Men sizge er vaqıt oquv zalıñızda kelip, gazetalar oqup, matbuatımızda çıqqan maqalelernen tanış olıp, öz icadımnı sizde devam etem. Siziñ zenaatıñız? Menim zenaatım bir qaç taneden ibaret olsa, yañlış olmaz. Men özüm, meselâ, başta ocapçe, soñra mühbir, endi edebiyatnen sıq bağda bağda oğraşam. Atta ikâyeler yazam, kitap çıqardım ve ekinci kitabımnı da azırlayım. Şimdi ise siz nenen oğraşasıñız? Şimdi men aynı zamanda maqaleler yazam, özümizniñ halqnı milliy matbuatımızda aks ettirmege tırışam. Em de mına analar aqqında ana qayğısı, ana kederi, ana yanığı degen ikâye üzerinde çalışmağa isteyim. Ve men o ikâye üstünde çalışıp başladım. Em de çoqqa barmadan, men bellesem, o ikâyeni yazıp çıqarım. Ebet, yaqında siziñ kitabıñız, yañı kitabıñız çıqtı, Ümüt yelkeni. Ve ne ayta bilesiñiz bu kitap? Men Ümüt yelkeni kitabın, ebet de, ana topraqqa qavuşqan soñ çıqardım. Çünki men mında basılğan ikâyelerni çoqusını Uzbekistanda yazdım. Men özüm Uzbekistanda doğdım ve anda Engels adına Pedagogika devlet ecnebiy tiller institutını bitirip, alman tili mütehassısı olıp çıqtım. Men Uzbekistanda çoq yerlerde çalıştım, başta mektepte çalıştım, soñra orta tasilde, em de universitetlerde ders berdim alman tilinde. Lâkin men bir şeyni mında qayd etmek isteyim ki, men alman tilinen beraber ana tilimizde qırımtatar tilini ve uzbek tilini de tilinden de ders berip, talebelerni ömürge azırladım. Men, ebet, ondan pek yaman ğururlanam. Men ikâyelerni anda yazıp başladım, çoqlarını yazdım, amma mında kelgen soñ ilk ikâyem Kemaneniñ telleri degen ikâye yazdım ve o ikâye Avdet gazetasında derc olundı. Bu hikâyede men eñ evelâ bizim halqımıznıñ taqdirinen bağlı bayağı meselelerni çezmege tırıştım. Ekinci ikâyem ise, kene de mında yazdım, onıñ adı Aqsız ceza. Aqsız ceza içün Mahmud Qaşgarli adına 2008 senesi ötkerilgen yarışta iştirak etip, onda ğalip çıqıp, üçünci yerni almağa nail oldım. Onda da bizim milletimizniñ taqdirini aks ettirmege tırıştım ve o janr bayağı aqsız cezam acınıqlı çıqtı. Neçün deseñiz, bizim halqımız avdet olğan soñ Vatanğa pek çoq aq-uquqlarını talap etip olamay, aqsızlıqlarğa rastkeldi ve onıñ qaramanı Remzi degen yigit birevniñ yapqan cinayeti içün sekiz yıl apishanede oturıp çıqtı. Şimdi men mına kene de ehali arasında çoq cürem. Ondan soñ yaqınlarda men Yaşlığımnıñ hatası degen ikâye yazdım. Mında narkomaniya meselesini köterdim, çünki bizim halq arasında bu narkomaniya ve içkicilik hastalıqları bayağı avc alalar. Siyare hanım, biz bilemiz ki, siz, siziñ anañız belli bir şaire edi ve anañıznıñ tabiat çizgileri aqqında ayta bilesiñizmi? Ebet. Nu, meselâ, eñ birinci men bir şeyni qayd etmek isteyim ki, çünki mına men bu irişken qazançlarımnı, men bilesem, bu epsin anam yaptı mağa. Eñ evelâ o ana sütünen mağa ana tilimizge, halqımızğa sayğı-ürmet aşlap, tilimizni mükemmel ögretti. İ men bugün de bugün ana tilimizni yahşı bilgen adamlardan biri sayılam. Em de bizim tilimizni teşviqat etip, eali arasında ve abune toplamağa er vaqıt qol tutam. Bu birinci. Ekinciden, men anam rahmetli bek yaman musafirçen qadınlardan edi. Bizim evimizge pek çoq adamlar kele turğan, Moskvadan bolsun, Uzbekistannıñ bir çetinden bolsun. Biz er vaqıt quçaq açıp, törümizde, törümizge buyurıñız dep er vaqıt qarşılay edik. Ebet de, bu çizgi mende de şimdi bar. Lâkin teessüf ki, men şimdi evim yoq, onıñ içün çoq adamlarnı qabul etip olamayım ve olarnı başqa yerlerge davet etmege mecburım. Ekinciden, menim anam ğayet insaniyetli, insanperver edi. Neçün deseñiz, o, Cenkten evel mında oqup, ana qırım tatar tili ve edebiyatı şubesini bitirip, maña ta yaşlıqtan edebiyatımızğa. Teatrimizge, medeniyetimizge, sanatımızğa büyük sevgi aşladı. İ men bugünde-bugün mına onıñ yapqan işlerini men bellesem, azırlağan ede, o, çünki bütün ömrüni edebiyatnen oğraştı, em de Lenin bayrağı çıqqannen o anda em maqaleler yazıp başladı, em de şiirlerini bastırdı. İ men bellesem, bugünde-bugün men ana-Vatanğa kelip, ana topraqqa qavuşıp, onıñ işini devam etem desem, yañlış olmaz. Ve soñki sual, bizim oquyıcılarımızğa ne istekleriñiz bar belkim aytmağa? Nu, men eñ evelâ bizim şimdi eñ müim hastalığımızdan biri bu ana tilimizni coyayatamız desem yañlış olmaz. Mına mında kelip çıqqan matbuat, yañı kitaplarnen tanış tanış olsalar pek yahşı olur edi. Bizim yaşlarımız çoqusı internetnen bağlanıp, anda çıqqan şeylernen tanış olalar, amma men bellesem, kitapnı elge alıp oqumaq ve onıñ mündericesinen tanış olmaq eñ eyi şeylerden biridir dep sayam. Em de mına bütün, eger bizim ealimiz, bizim milletimiz kütüphanelerge çoq kelseler, anda çıqqan kitaplarnen tanış olsalar, matbuatımızdan basılğan materiallarnı yahşı bilseler, bu tek bizim yeñişlerimizden, qazançlarımızdan biri dep sayar edim. Çoq sağ oluñız, Seriye hanım.